witajcie. Ja mam na imię Marzena i jestem członkinią zespołu tańca irlandzkiego Galway z siedzibą w Będzinie. 20 marca w sobotę będziemy mieli przyjemność wzięcia udziału w szmaragdowym Ceilidh, oczywiście w wersji online. I tam poprowadzimy, a właściwie ja poprowadzę osobiście, warsztat z choreografią do Slip Jiga. Przy czym będzie to choreografia, w której nie będziemy sztywno trzymali się konkretnego poziomu tanecznego. Mogą pojawić się kroki trudniejsze, kroki łatwiejsze, dlatego też określenie, że jest to dla osób średnio zaawansowanych. Przy czym jeżeli ktoś początkujący czuje się na siłach i będzie chciał wyjść poza strefę komfortu tanecznego, albo po prostu woli liczyć do 3 zamiast do 4, to też będzie mile widziany. Czyli widzimy się 20 marca, planowo o godzinie 19:40.